Akpe ne nukpɔlawo. Detsi detsi yi ke ne dzɔ kple anyigba nye detsi tɔxɛ. Nye detsi yi ke ne ekpɔe ekpɔkpɔ nagadro naɖi aɖe asi le eŋu. Detsi yi ke le ke ɖeka dzi ale be aŋalãwo wɔme atɔ le esi si ke nye detsi xoxo yi ke dzɔ kple anyigba. Ʋeyiʋi yi me ke mía tɔgbuiwo nɔ tɔkɔtɔlia ƒe kpɔkplɔ te alo avea ŋdɔ mea atsiwo nye atsi xoxowo dometɔ ɖeka. Egbegbe hã ɖe gali. Exitɔwo ƒe tɔkɔtɔlia ƒe avea mee mie detsi nukunu detsia kpɔm le. Eke ɖeka ko le detsia si gake aŋala vovovo wɔme atɔ̃ le esi. Ne wò ŋku mable woa nale ŋku ɖe eŋu nyuie. Nenye be xitɔwo gali zã ɖu ge ƒe dziŋɔ asieke ƒe ŋkeke blave vɔ adre blave vɔ enyi va se ɖe blatɔ̃ gbea dziŋɔ asieke ƒe nuwuwua atatso tsaɖiɖi nava xi nava kpɔ nukunu kple dzesiwo vovovo. Akpe ne nɔvinye nukpɔlawo kple nuselawo. Eza medo aɖeke o. Nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Jimmy Paga. Meyɔ ŋkume tɔtɔ ge. Akpe.